Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Mwalelanda, I don't know that man yo mwali nankwe mulelanda uko wajawe nombapa mwalambo kwenda province province ama project ayashapwa muchiteshani mulembe nokutwala kuli ba ACC ba ACC bambe kuchita investigate teofine muli Eh. Nomba we mwamewe but ine nchile kuchitera nikane intimidating efe nalenda kuverepo na lilya na ilya time. Mhm. Mwacho wandi ground. Mhm. Ichalo efo chaba since wachisenda tauchisendere bwino iyo. Ninshi mwanjeberesi. Iso nakwebele ifi mwaicho wandi nifi. Mm. Iso wasende chalo nama politics yobe tauyasendere bwino. So, e, e intimidate, iyo ine intimidate. Yo, Ah. intimidate. Let me tell you. Emkwa. Let me tell you one thing. Eh. Twalikwete ba MMG, not ba MMG. Eh. Ah, but eh, UNIP Eh. ile babafumishepo ba UNIP ama development ayo batampile ba MMG balyasangile Mm. ba MMG batampile okupwisha ama development ayo ba, M- ba UNIP batampile ayo bashile Eh. ba UNIP ba MMG ifyo fine ilyo ba babafumishepo kuli basata meaning ba PF Mm. balisangile ama development ayo ba MMG batampile ayapala imisebo walishi bati mwana wasa bridge na mwana wasa stadium iyi Mm. iba echo bayimikile basata ati mwana wasa meaning ni ba mwana wasa nangula ba MMG ebatampile aya ma development Mm. walitala ufu nangu waitalile ufu hapo ene kada Eh. wa PF aima ebele nangula ba, ba, ba UPND bene na ba UPND by that time ilo basata bale wina ma election Ah. na ba UPND eko bali eh, emo bali mu opposition Ehe. walitalile ufu hapo baimo kuti ati ba MMG twalachita investigate amafikulwa fyonse ifyo mwashile tafilapwa Le. ati filefya filefyapwa let me finish mwaiche wanje Tapita mumbali nalaba fye straightforward. The Filefyapwa lolela Eh. filefya filefyapwa ati mwasibika site Eh. ifishapwa ati ba i- i- ingilenimo namba ine mwaicho wandi nalakwebandisi Eh. ah ine from Nimo mulefa mulela that's why natafana nemuchitira explain kaili namundetereri ashirako bati wala walamba okulapita ma province ukumonefo ba PF balebomba namwipusha fye buno sana ba voice of the voices nomba tamulefa mumpereko chance yakwa nini ningamye bapona ninjishi bati nalakupela ka chance kainishinshilapwisha ifyo ndefo ayankweve emkwa ndekupela ndekupela leakage ile ndi bwino sana mwaicho wanje yeah icho ndekweba chako kwebati Ninkwi- ninjipusha Eh, mulefa okwishiba mulefa okwishiba ofo ofo nalambira okwenda province to province okumona ama project oyo bashire ubuteko bwali Eh. ofo babombere Ehe. Eh. ifyo bwabombele ehe Eh. nomba iwe ndomfweli ngili nelyo sapota eh aba bananikane ba ba ntweno kani aba ba MP besu aba bananikane. Iyo naubeshiba banani. Mulafuma mu nshila namuleta namumpela umulandu wakweba ati ninshi walambile ukwenda province to province nokumona ama project futi mwaya kuli basampa. So njebeni, fikeni pa point, fikeni pa point. Point ndefwayo kukweba nifi. Uleumfa mwaiche wandi. Ndekutika. Ine ndefwayo kweba ati iwe wasendela mwaya ma politics yobe tauyasendele bwino, number one. Intimidation nomba. Number two, te intimidation kusenda kukweba ati tausendele bwino ama. Tapali umulandu umpangile. Moneni, ine lyonse ndamyebapo, ine shatala ebapo abantu ati ntobe echipani, lyonse ndalandapo ine napata ba MMW, lekeni nkwe kabili. Nalando kweba ati bino kutoba ekipani. Ndino kutoba nga tabalepera sampa. Iwe nisambu ni makanshi ukwete. Amakankwete kabili panine nali chichungwe. Nangu kuti bakupokelela muri uyo musango mwaishe. Kwete nshonete ne UPND, mwilalanda pali UPND namana nalelandapo imwe mukwete ntwakwa mulelanda pali ministers. Manshi wokwete ishakweba ati yowambye okwenda province to province ubomba kwi uchita finshi. So you think imwe mulemona ndi mwaiche ine? Omba iwe tauli mwaiche iwe. Ine napapa sana. That's why nakuipushishepo na timwanse ground ya walikwata abafyashi nangu family fyainga. Imwe mwasakamana pakwenda kwandi, okay, mwasakamana sana pakwenda kwandi province to province kai mwaipusha tindala. Kwenda kobeteti nsakamani. Yes, that's why ndeme nati nde chitoba, ine ndeme bali nde chitoba one imwe muchileta. Atoba munshira nshi walatoba ni wali. Tamukwete kweli chakutoba iwe makanshi ayo kwete mwa. Tamukwete manifesto aya kulanda pali rebranding. Manifesto iwe nga. Peliko chance, peliko chance mwalalanda. Tamukwete manifesto imwe nonse nga bwacha mulanda pa ministers baba UPND, mulanda pali ATH, mulanda pali Sampa, bushe Sampa eri branding. Mulanda pali HH ni bana. Imwe press briefing yakwete ama ijakazi bakwete press briefing baledi mpya chachi pani tabalelanda pa pali Sampa na ATH. Abalelanda pali bana so. Abo bena ama ijakazi era kyeo bakampyongola balubinda kweni imwe tatulelanda pali ba UPND, tulelanda pali kwe pati pani chesu teo bakampyongo amapulani bakwete kwati bapere wa munjini ukweni. Iwe. Ukweni. Ufale kankwele. Ukweni natemimyebe chipani ndetoba nga tamwapere Sampa. Iwe ni wanate. Teo bakampyongo bebenu kwe bati bakampyongo amapange mukwete mwalisu bati bonse baba bakampyongo na bamuntu bere babayize erigo mula mu parliament tebati kuwipu bala bayayize erigo pali ndetoba echipani nga tamukwere Sampa. Muchirachi. Bonse bala bali pala baliramba amano bonse. Makanshi ayo kwete ayo ngatobe. Yechimusapote efimpobosa imwe nanguba. Tuse voters. Okweni. Inete mumano. Nomba niye mwakwatika problem ikuli ine kanshi ine ndiye chitoba yene chadukani. Maiche. Okweli kabidekeni myebe. Walikwata fye olukwate bwino bwino walifuma ku bantu. Ndi muntu so mulenja nafyero kwi. Walifuma te ku bantu. Keo bakampyongo iko baleko okukwera bamundubira ati bakeateka. Iwe niwe ngatupela omuntu iwe mwaicha koboperera iwe sonde lyonse lya Zambia niwe ngatupela tipele mausampa nalatowe chipani ini which capacity iwe mwaicha iwe. Nalikwata amaka, nalikwata amaka. Chayo wakwata iwe. Nalikwata amaka akutoba echipanine. Kanchayo wakwata. Mumemba munantabe imwe limbi mukwata ati Mr Ground iwe mushiri munyantapo musi wanje. Bupuwa na yole ule chitefi ya bupuwa bantu wale kule kanga bakusitatola lekilinshi walo nokuberesha iwe. Oh, so what next? Mulepo antitobe apape mnango mipereko akashita. Okay, mulepo antitobe apape nango mipereko akashita. Toba tumwe wala tobe. Namipera amashiwa kwate. Bakusule sonde. Ukweni kabili imwe ifata kukwete ntito imwe nani wingasumina okubweta ba Edgar Lungu na imwe kaleni pye imwe ba father imwe ukweni ba father imwe echipani ndetoba ukweni kabili lekeni myebe tamuletani branding echipani muleona ule echipani mwe. Ukuchitenshi. Muleona ule echipani imwe tamuletani branding yonse nga bwacha mulelanda pali HH pali Sampa pali ground imwe target mukwete apaso mulelanda pa mpya shakwa face musonda apa instead ilyo lyashi mulilanga kopye. Iwe sota ule upabuta ule mwana bukabwala lo bule chitika pantu iwe nishi. So iwe nga tauli perfect. Tapali bukabolala, bakabolala ni mwebo, bakabolala ni mwebo ba MMD ama hijackers. Iwe Imwe Ulembo twakulo abo abole support. Umfweni, umfweni, tapali no bafandinga, umfweni, lekeni mwebe, tapali no bafandinga ubungana bukafise, umfweni kabili. Nomba imwe nimwe bakikadde ababisana, imwe nimwe bakadde, imwe nimwe baputi bama PFA, imwe nimwe baputi. Walitalangufa. Yes. Ine nkusanga fe nkumfwa pa social media. Nga mwangufa, nga mwatuma foni mufire mwaisesa. Muntu ushe muli amano fe bwino bwino icho. Nga mwatuma foni mufire mwaipusha ninshi ground alifaire okutoba ekipanero na milondolera those people ma criminals bakabolala bala abantu mule sapota imwe, bala abantu mule sapota ma criminals. Umfweni kabili, techinsapota ma criminals ine mwamfwa ba voice of the voiceless, imwe ba voice of the voiceless techinsa leta amazina yenu nimwe banani? Nimwe banani amazina yenu? Nimwe banani amazina yenu? Nimwe banani? Njebenya amazina yenu kwakwe bati ndefwa munjeba amazina yenu. Nyabole sapota efira Yesu Kristo. Njemyebo kwe bati amazina yenu nimwe bani? Nimwe bani amazina yenu kwakwe? Waiwe, forget about it, yoleka tulando era ndapo. So you are a coward. Nimunshira nshiyolera ndirapo kwe bati. So imwe you are a coward. E coward munshira nshi. Nabo bena ma hijackers. Ama hijacker wa musango walishibe ine language obonsi apo ama hijackers. Abo bayijaka ekipani, aba bayijaka ekipani tatu abakwere baraba chief whip, baraba zeirigo na ba mundiro na ba kampyongo. Mwaiche, mwaiche, mwaiche. Kyairigo kyonse imwe ama meeting yonse mukwata yairigo. Antunga. Imwe byonse po mule moneni imwe tamwakwatapo meeting genuine, byonse kyairigo na papena mulefa mubite ba mundiro bakuyateka. Mairigo nshi. Ngezitira mulepanga ama meeting yairigo, ama meeting yala yairigo mulelye mpya sha chipani, mulenyopola mpya sha chipani, imwe mulenyopola mpya sha chipani, mulenyopola abantu balecula ma structure. Pachalo chiwa mwaiche. Abantu balecula ma structure, imwe mulenyopola mpya sha chipani, mulelye mpya sha chipani secretariat mwalisika. Olera ndanga walitala ngufu apo wambona po palapeni pa meeting ya. Mwalye mpya sha secretariat, mwalinyopola mpya sha secretariat, mwanyopola. Icholeka kulanda mwaiche wali. Mwasise mpya, mwalisika secretariat, secretariat mwasisa, mwanyopola, mwamba nokulya mpya ama MPs bala baputule mpya, mulejya ndalama, mulejya ndalama. Cholera ndi. Imwe chapali nefyoko mulelanda, imwe mwaliona ule chalo moneni uyu mulelandapo ukweni uyu imwe. Chilomba kuku. Uyu mulelandapo uyu bali uyu moneni, lekeni miteko advice, uyu bali mulelandapo uyu. Tetyo balefyo. Oh. Mwalanya mulera pira kanji. Iyo MMD yali balisangire ne sikulu etu shapo. Mwalanya mwalala pira kanji nala chitoba. Ah, nani abe jaja balapira? Nala chitoba nde chitoba. Alatoba munshira nshi. Techi support ba mundire na ba kampyongo babe ba party president bale lunga party baye mula mu parliament babaze iligo tulepa mu parliament mula chitufu. Kwataufa mwacho. Tapali n'abakwete omusalu laimwe, tapali n'abaletukana nani winga support abayediga nungu balekere nkulunkulu impya mwalebula mulepera amawule nakusaba nemi balepera abantu mwe mwalepera nakusaba amawule. Imwe mwalebula empya moneni impya mwalebula mulepera amawule amu nenu waisa alepera abantu imwe mwalepera amawule ndalama. Uwo bufu wabolelanda. Mwalepera amawule ndalama imwe, that's why ndetitobera tapaliwo ndetuka ine ntemibe chintu ekipani ndetitoba. Sana mwacho. Ekipani ndetitoba. Ntiwe mwisonde. Eh, chipani chani te chipani chenu chipani chani. Chakutwala na kuma fathers iwe kula tukama. Tapali ule tukaba chimapepo, tapali ule tukaba chimapepo. Iwe ufa. Ukweni. Tukawa wisola bano. Ukweni. Ufai. Tapali ule tukaba father. Wisola bano kweba kuti. Imwe nimye bachichipani ndetoba. Chwe chakutukila. Chipani ndetoba ngata mwaperesa mpe chipani ndetoba. Iwe ni wanga tupele wako wa umuntu iwe. Ndetitoba. Ndetitoba. Ngata mwaperesa mpande kitoba. Emakana akwata ndi mwine wa mukizu, emakana akwata ndi mwine wa mukizu yonse ka Muniya Zuru kalela ndapali finance minister, abo ba Muniya Zuru, Muniya Zuru finshari alela ndapali ba finance minister, umwe lyonse nga bwata kulala ndapali petu musonda 65 million. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.